Regina caeli. Laetare. Alleluia. Quia quem meruisti portare. Alleluia. Resurrexit. Sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis Deum. Alleluia. Gaude et laetare, Virgo Maria, alleluia. Quia surrexit Dominus vere, alleluia. Oremus. Deus, qui per resurrectionem Filii tui Domini nostri Iesu Christi mundum laetificare dignatus es, praesta quaesumus, ut per eius Genitricem Virginem Mariam perpetue capiamus gaudia vitae, per eundem Christum Dominum nostrum.